Saludo, bon dia, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi na tur nos oyentesnan di Deporte Mi 94, 97.fm Serio, Bos di Boneiru Rumana. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bo san sa di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese informashonnan di deporte ku bo por konfia tantu lokal Como internacional rumannan e e awe m'a lubida mi bril Boris. Atrobe m'a bolbe lubida mi bril pero nos ta bay haci nos best pa nos wak pa nos por tog haci e cosnan manera semper nos a bin ta haci. Un saludo pa Boris Mateki, Boris cerca nos aki. Saludo tambe pa Erika Mercera, Rey Finis y tambe saludo pa Feliciano Pilua. Feliciano ta ahi ruman? E ta ahí? Feliciano, saludo pa Feliciano, saludo tambe pa Sharit. Sharit sin ta ahí? No, Sharit sin ta ahí no. Sharit ta bani mundial ahí. Para quieto, ta ku Argentina llega final tambe. No, no, Portugal e ta ta, no? Na Portugal. Dale un koffie di Boris, manera semper tambe. Danki Boris. Tremendo, tremendo Boris ta ahí. Shonnan, la nos ranka sali ku e deportenan lokal. Mira ki na e momentonan ki Boneiru ta hungando kontra Aruba. Pa loke ta Little League aya na Sabana Grande, Puerto Rico. Nan ta den e semifinal. E ganador di e partido entre Aruba i Boneiru, e ganador ta bai final. Anto den final nan por topa sea Bahamas òf nan por topa Ekipo di Santo Domingo, e selekshon di Santo Domingo. Esei ta e parti aki. Nos no sa kon ta ke wega. Bo por wak e, bo por volg e. Sabana Grande riba, busk'e riba Facebook nan, nan ta pas'el e live. Nan ta pasando e wega live. Wak kon ta, kon ta ke resultado di e wega ei pa mi. Mientras tanto nos tin ku bisa bo tambe ta mester hunga awe tambe mester hunga Junior League aya na Sint Maarten. Contra US Virgin Island. Nan tambe tin cu hunga e horario si nos no tin cu ta un or o ta tres or di atardi. Pero en todo caso Boneiru tambe mester hunga contra Virgin Island aya na Sint Maarten pa loke ta Junior League. Esey mi tin cu bisa bo. Bo ta bay sa ta wak pa mi? Sabana Grande. Na wega mester ta hunga. No mester ta pasando live awor riba. Tres tres e wega ta? Aruba Boneiru. E ta e ta buta live? Si? Tres tres e wega ta empatá kuantu inning? Oh, tres inning. Nan ta den tres inning, anto e partido ta empatá tres tres. Ban mira Boneiru, ban ku e viktoria pa nos ban pa e parti final pa nos haña mi sa ta Bahamas o ta Repúblika Dominikana. Boneiru a gana Bahamas kaba pa esunnan ku ke sa. Boneiru a gana Bahamas kaba. E topa Bahamas trobe den final no ta un mal idea. Y si a topa nos amigunan di Republica Dominicana den final un saludo pa Ceci. Saludo pa Ceci tambe. E topa Dominicana den final tambe ta net bon pa nos bay un revenge contra nan. Asina bira campeon. Ya nos tambe ta bay Willemsport pa prome bia Boneiru na Willemsrobber. Sa ke esei ta nifica? Ha, mi kos ta bira algu grandi pa Boneiru, sigur pa e organisashon di beisbòl, Little League, Pony League, pa tur hendenan ku a traha hopi aña pa loke ta trata beisbòl na aki na Boneiru. Ta un logro hopi grandi, nan ta di e bon trabounan ku nan a hasi tur, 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 tur e añanan pa loke ta Little League, Pony League, beisbòl aki na Boneiru. Muchanan ban dilanti, ban gana Aruba. Ta nos rumannan ta, pero riba veld nos ta ruman si, pero nos no ta pordona. Of no, Boris? Koffie ki ta bebe bon. Otro informacion cu nos tin pa comparti cu bosnan tambe ta e parti di, mi tin mi bril pero nos ta haci nos best si. Nos ta bay haci nos best. Lubida mi lubida mi bril na cas, ruman. Lubida mi lubida mi bril. Loke tin tambe ta tumando lugar ta e Camp Ado di El Ado Den Haag na tambe ta tumando lugar na Boneiru ki nana. Esei ta el a cuminsa foi djaluna diestres di juli tabata prome dia di e camp di Ado Den Haag na veld di Elion Flores. Hopi mucha riba veld cu hopi animo pa siña mas di loke ta trata futbol. Esaki ta un oportunidad grandi pa mucha. i hóbennan ku duna bon presentashon presentashon haña oportunidat pa bai Hulanda pa demostrá nan talento. Ta trata di kuater dia di training i guia pa yega na e resultado final. Awe djaweps ta e último dia pa loke esaki ta tuma lugá i e ta tuma lugá aya na Veld di Elion Flores yonan. Aun pabien hendenan di ado Den Haag na tur e muchanan ku a partisipá en de bond tambe ku a duna su parti, su koperashon riba e parti aki. Tremendo. Shornan no lubida kòrda tabatin tin esun bo tin e potrèt di esun di e djayera di Pinedonan e parti di e Pinedonan tambe ku nos a tin nos amigu den programa tambe pone riba pantaya pa hendenan ku ke wak e informashonnan ku tin. Mi ta kere na inskripshon a yena kaba so 12 lugá tabata tin abrí. Atei e join the camp di na vèlt pariba na aya na Rincon. Nan tin ocho hende registrá esei ta ayera no nan ta falta 12. Mi ta suponé ku nan lo a yega e binti un e 20 partisipantenan ku por partisipá. Boso por tuma kontakto ku hendenan di Pinedo. Si bo bai wak riba nos Facebook page bo ta mira e QR code ku bo por scan aki i registrá si tin lugá te ainda ku por hasi e parti ei. E partinan aki ta hopi interesante shownan. Laga nos mayornan si laga bo yunan partisipá pasobra esaki ta bon pa nan futuro i bo no sa nunka kisas mañan bo ta un di e mayornan ku ta sintá den un di e tribunanan basilando riba bo yu orguyoso Kon bo yu ta destaká saka kara di Boneiru i saka kara di abo ku ta su mayornan tambe. Amen. Laga nan partisipá, e ta interesante pa e parti. Mientras tanto nos sigui bisa bo Boris ta wak e wega pa nos ta ketu bai tres tres ei. Nos ta bai wak ku nos por haña kontakto tambe Ku presidente di FFB, shornan, presidente di FFB nos ta bay purba haña kontakto kuné, pasobra ayera tabata tin un reunion ku FFB a pone ku tur e e miembronan di FFB, tur e ekiponan, e un reunion ku a tuma lugá. Nos a komprendé e reunion tabata ta pa a aprobá e statutonan, kambionan den statutonan. Asina ei, la nos bai puntra, nos ta chèk, nos ta haña Luti Balentin ku nos por puntra. Luti mes, laga e mes papia over kon e reunion a bai, kon tur kos a bai, anto ki nos por verwagt. Nos tin Luti na liña? Nos ta buskando kontakto ku Luti, nos tin Luti na liña. Luti, un felis atardi, bon bon bini den nos programa via telefòn. Kòrtiku asina nos ker a hasi un entrevista chikitu asina ei ku bo pa bo duna nos informashon over di rondó di FFB. Nos a komprendé ku ayera mester tabata tin un reunion ku tur e miembronan di FFB en konekshon ku kambionan di ku mester tin den e statuto. Ki bo por konta nos di esaki? Sí, ayera tabata tin un reunion kaminda nos a papia over di e statuto. A wak kon nos por yega pa nos por aproba e statuto. E statuto ta un kos masha importante pa kalker federashon òf organisashon i pero tur hende mester por karg'é pasobra ta eigenlijk ta bira bo bijbel pa bo por sigui e organisashon por sigui drai. Anto nos ta konsiente di esei, ta bisa ayera durante reunion nos a bisa tene issuenan esaki ta un statuto no ta di FFB, por tanto ta di direktiva di klupnan pero e klupnan tin ku bai sigui karg'é kalke otro direktiva ku bin den e klupnan òf di FFB pero mester sigui karga ku e statutonan. Anto esei nos a pone nos a palabrá ora ei kon nos ta bai sigui pa nos por yega pa al final di dia tur hende por ta contento y satisfecho cu e statuto nos. E asistencia di e miembronan tabata ta apsetabel? Si, tur miembro tabata presente. Nos, Cu nos, excepcion di ekipo pa sí, cu nos no a, por cambiar loke nan no por bay. ok, nos a, nos a comprende en to, ke me ayera den e reunion no tabata tin niun aprobacion di ningun articulo, nada ainda, si, simplemente ta informacion tabata tin. Sí, sí, sí. Esei informá pa wak kon nos por kala pa nos por yega pa nos por aprob'é. I pa nos aprob'é nos tur tin ku kala huntu wak ta kiko ta primi nos pia den e statuto pa nos lòs nan òp anto riba na final di dia. Tur hende ta bisa tene ki nos ta sinti nos bes bon den e statuto. E men den momentonan aki e kambionan a wòrdu hasí kaba ta solamente mester aprobá nan òf ta awor ta bai traha riba e kambionan? No, awor aki nos a sigui pasobra despues ku tur hende a haña e statuto tur awor aki ke ta bai ta sali tòg kos ku ta bisa no esaki no mihó nos hasi asina aki anto mi ta kere nos ta palabrá ku nos ta bai sinta huntu ku men di tantu FFV komo klupnan Anto asesorá pa un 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 rista pa no wak tene ki esaki ta kumini nos pa no pertito ki no pertito ki no ta no ta kumini nos dori pa nos por yega na areglonan nos tur por biba. I pa pa ki tempo ki tempo esaki mester wòrdu finalisá? Bon, mi ta kere ku nos lo tuma e tempu nesesario pero nos ta hasié pa e pa e ta mas rápido posibel pasobra Ta tin dos cos. Men di pa nos por cuminsa nos campeonato cu e statuto bieu, pero na final bo no por cambia mei mei si ta. Men di como cuminsa cu e bieu te bieu nos tin cu keda te ora cu e termina. Enton esey nos ta nos ta wak con leu nos por yega mas rapido posibel. Sinta no pasa riba e puntonan cu nos tur ta di acuerdo, no ta sobre no aki acepta statutonan pero falta. Un trayecto tambe su tras, so despues lo kaba aprob'é, e tin bai notaris pa e bai pasa. I, Tur esei tin. I Luti, ke men si mi komprendé bo bon, e statuto ki mester bai keda kla aprobá ku tur su kambionan, anto kaba nos por papia di kuminsamentu di un kampionato, un seisun nobo di e kampionato di futbòl? Ese kampionato mi ta bisa ku esun bieu, pero. Bo tin terminé ke sun bieu, anto kaba bo bin ku un nobo. So bo kambia na mitá kaminda senta bai. Anto esei ta e e bottleneck mas ku nos por bai hasié. Ta bisa si nos tònga kampeonato aki, anto mi ta kere ku pa den desèmber òf nan lo bisa e kuminsamentu di otro seisun e ta kla pa nos bisa esaki ta e statuto nobo. Pero tur kos ta dependé di kon lié nos por traha riba dje huntu ku e kibra. Ok, por ultimo nos nos haña informacion comprende cu pa september Boneiru tin cu cuminsa hunga e parti di Nation League. Con ta cu nos seleccion? Sí, di parti di di seleccion mi ta kere awor aki nan ta nan ta tin par di preparacion, awor aki nan ta bezig atrobe cu preparacion pa september por ta nos ta cla pa nos cuminsa Nation League. Ok, Luti, nos ta keda te aki y keda pendiente pasobra nos ta bay trece bo den studio pa nos bay mas amplio riba henter e desaroyonan rondó di FFB, asunto di statuto y tambe campeonato, campeonato cu tin cu termina y tambe esun nobo cu tin cuminsa y tambe seleccionnan cu tin cu representa Boneiru den exterior. Esey sigur sigur. Bon. Ok. Danki, esei tabata Luti Balentin, presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. Ayera tabata tin un reunion pa loke ta trata e parti di ku nos tabata bisa kambionan, informashonnan pa loke ta trata kambionan den statuto ku mester wòrdu, mester tuma lugá. Nos ta spera ku mas pronto ku posibel nan kaba riba e parti aki pa tur kos ta in place. Ya nos por start un kampionato. Bo san sa kon un kampionato Limpi, nechi y p'e cana zeta sin cuenta cu aki banda nan statuto ta bisa kico. No hay cos un ta duidelijk den statuto en ta duidelijk den huishoudelijk reglement. So nan bay traha riba e statuto ke cambionan cu mester bin tur team duna nan input riba e parti aki pa asina nos por keda cla prome cu un campeonato nobo. Si no, lo bo tin cu start un campeonato bou di e reglanan di e statuto cu tin actualmente y pa e proximo seizoen bo por cuminsa cu un statuto nobo. Esey ta pa parti di FFB. Nation League ta programa pa cuminsa den luna di september, tanto Boneiru, Corsou, den parti di Caribe sigur, tambe na Europa tambe. E partinan di Nation League tambe ta ei i tambe den e parti oceanico nan ei tambe tin e parti di Nation League cu ta programa pa cuminsa djis despues di Mundial. Mundial ta ser ki caba. Nos a comprende tambe, ey tende ki nos tin un pregunta ki rato pa nos. Un saludo pa Omar, Omar, Omar Keller, gran fanatico di restonan di mundo di Argentina. Omar, Omar Keller, Keller. Un saludo p'e. Un saludo tambe pa tur e fanaticonan di Argentina tambe cu ayera ta demostra un bia mas cu mientras tanto 90 minuut plus no termina, tur cos por pasa. Anto e bia aki Messi, Messi, Argentina a demostra un bia mas cu un ta e team chikinan so ta sufri na su man. El a pone un gigante tambe sufri ayera. Ami no ta comprende hom. Loke mi a mira den e wega ayera eshonan, y rato nos ta abri nos liñanan pa nos oyentenan por duna nan parti den e parti aki. Ami ta comprende hom. Un Inglatera. Di parti di Switzerland m'a comprende, pero un Inglatera gana un pa nada. Ta falta na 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 di 50 y pico minuut di wega, ba bay ariba, casi 60 minuut di wega ba bay ariba, uno cero. Mira aki, 60 minuut no, falta por lo menos un 30 minuut na y mas pa wega caba. Ainda bo pone dies minuut mas ariba di ku di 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 minuutnan adishonal ku nan ta buta ta bira un kuarenta minuut. Bo ta skohe pa bo bai drumi na den de bon. No bai para den defensa òf no bai defendé, gewoon bai para den doelgebied grandi dilanti gol di bo keeper. Kon bo ta kere bo por gana? Ami di dra nos ban wak te na unda Inglatera por wanta e karga ku e argentinonan a buta e momento ei riba dje. Bo ta ku hungadornan fresku, Rashford, bo ta ku boshi hungador riba banki ku por kore dilanti. Pero bo ta opta ku bo ta hinka par di defensa den wega pa bai wanta un wega ku ta un pa nada dilanti, bo ta un pa nada dilanti, anto henter bo ta manda dies homber No bai defendé, bai para den doelgebied. Gewoon, bai para den doelgebied. Anto laga Argentina hasi su kos. Ta kiko esaki, hòm? Ta ta ki sort di entrenador, director técnico, hòm? Nos kere ku nan ta asina profesional, hòm. Ano, Boris? Bo wak e wega? Hòm, rèspèt pa Argentina su hungador Enzo. Ya mi mucho hombre Enzo e tonga den Chelsea Messi mes tambe cu a keda cana henter mundial ayer a bolbe cana despues el a dicidi di mustra nan cu ora cu e djis core un tiki ta cuantor tin mustrando su cualidadesnan cu Messi tin pa loke ta futbol ami a bisa Messi a claim caba cu e ta e hungador universal di tur tempo. E mihó hungador universal di tur tempu pa loke ta futbòl. Na edat di 39 aña, e disiplina ku e gaya aki ta duna den futbòl ta rèspèt pa tur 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 futbolista ku ta hungando futbòl riba e planeta aki. Sigur sigur tremendo. Anto Boris bo sa un ko? Bore, bo sa un awor ki no Omar na i tur ta skucha mi papia. Bo mende nan tur ta skucha. Un saludo pa nan atrobe un bia mas nan aki. Edsel Mercera nan aki. Ei na ta Argentina nan ta de alma hom. Para keto. Bo ta mira ei no Messi no. Si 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 ta pa kana bo ta bai mundial no. Mi ta bisa Messi por bai un par di mundial mas hom. Pasobra ta kana e ta bai kana. Bo mende? Ke men na 2030 nos por bolbe mira Messi pasobra enti mester hasi masha gol ta kana e ta kana riba veld toch o no. Ke men di esei ta normal. Mi tambe por bai mundial e ori o no? No, si ta kana nos ta bai kana riba veld, nos ta bai mundial bai kana numa. Bo comprende? Anto pa pa na mi bisa mi amigo Omar Keller aki, Omar, 2030 Argentina clasifica pa mundial caba. Ke men di nan mester haci esfuerso pa clasifica pa mundial, ke men mes sinti mester di haci esfuerso, mantene su mes den condicion pa e bai mundial. E por bai un mundial mas pasobra tòg ta kana e ta bai kana riba vèlt tòg. Ke men di e por sigui kana yega 2030 numa riba vèlt. Tremendo di su parti. Asina. Chona, nos ta bai tin un pregunta aki rato nei pasobra tin e karchi dje galiña ku a keda den ayera. Nos ta bin ku otro un pregunta. Esaki bo ke bo ta busk'é riba Google. Mi no sa ku bo ta hañ'é riba Google. E ta spesialmente pa hendenan ku nos ta bisa ku nan IQ ta haltu. Sa ku Omar su IQ ta haltu, e ta spesialmente pa e fanátikonan di Argentina. Nos ta bai hasi e pregunta ki ratu wak ku nan por gana. Kon ta ke wega beisbòl? E ta mes kos ainda? Sigui wak e wega pa mi. Nos ta, mientras tanto nos ta pensa e pregunta, pasobra e pregunta aki ta mas tantu IQ, Q. Bo IQ mester ta haltu pa bo por kontest'é. E ta fásil sí, pasobra e ta hopi fásil, hòmber, e ta hopi fásil. Omar kuminsá kore wak riba Google, pasobra mi ke bo no ta haña riba Google. Si bo haña riba Google, pasobra tambe mi a bot'é un ratu pasá. Boris, bo tin e wega? Nan no tin score butá. Bo no ta mira inning tampoco? Nada? Tampoco. Shona, nos liñanan ta abrí? Liñanan ta abrí? Sí, nos liña ta abrí. Pendenan cu ke duna un comentario con bo ta bay mira e wega di djadomingo awor, e gran final. Spaña contra Argentina den e gran final. Un final sigur Spaña na 2010 Spaña titula campeon mundial. Argentina ta bini di Aruba ta gana 5-3? No, Boneiru ban bolte score y mesora pa nos den di cuater inning nan ta lo sigur. Den di cuater inning? Si, den di cuater inning Boneiru ban bolte score y back. Asina mustra cu nos ta e ketu bay. Si. Djadumingu tin e gran final di Copa Mundial, Spaña contra Argentina. Spaña tin un bia campeon mundial, Argentina tin tres bia campeon mundial. E ta bay busca su di cuater campeon mundial den e e temporada den e den e mundi pa loke ta historia di mundial. Nos tin yamada, yamada, Feliz tardi bo ta den aire. Randy, un bon tardi. Kon ta bai, Ibi? Kon ta bai? Kon ta kosta? Ayera no, bo sa kiko, akinan bo ta mira futbòl, no? Bon, ami, ami tabata Argentina, mi ta gaña bo. Pasobra mi ta insistí ku mi a bisa nan ku Argentina ta gana. Pero e kos sí, mi ta gaña bo, ku Inglatera hasi. Ay no, mi sa cu ta rosea caba laga nan of na bay trata na bay hunga defensivo pa gana un nada pa bay final. Pero nan a kibu nan kibuca nan mes paso rond mundo por a mira e atacanan cu Argentina pone. Ato cu bon bira bon den prome tempo no tabata tin tanto ataca asina. Ba comprende? Recto. Awel asina Ibi, ta. ami ta kere ku Inglaterra lo a kansa. Mi ta kere mas Esei ta bien. ta dikon. Sí, Ata pasobra den na prome. momento ora ku Argentina a bai ariba 2-1, bo a mira No, ku. no, esei ta despues halftime. Sí, sí, pero despues, despues ora ku Argentina a bai ariba 2-1 ku ta falta mas o menos nuebe minuut pa ku nan a duna adishonal. Na duna nuebe minuut adicional bo ta ta mira cu un un Inglaterra sali cu tur su speed, cu tur su manera pa bay busca modo pa empata e partido. Anto mi ta Mamba, bisa. si, si, pero manera la sali pa e haña mas goleada, en ta sali completo tampoco y awo ate wega awo. E tabata tabata en por a tene bala, e tin ke por pasa un bala, voorzet, riba speed. A te koe nomo. Anto bo ta haña un Jude Bellingham di Inglatera ta koe un bala fe den den doel gebied e ke sa e por kore bai laga tur e homonan di Argentina. Awel bo ta komprendí home kon ei no por no. E kon e manera djadumingu aki a hita un kos homo historiko homo. Historiko dor di? Dor di esun ku ta toka e bala e mion I miño experiencia ta gana, mi ta gaña. Ok. Ata nan ta bay hunga futbol di Brazil. Ok. Ma cuando ora Brazil, e coge ta nak Brazil ke ke yega ta te e ke pui pone bala den Den gol. den gol. Bo como ne? Ok, Ibi, Ate bon. coy no porno. Ah, e ta bon, Ibi, e ta bon, e ta bon. Anyhow, mi ta duna bo, mi ta duna otro tambe chance Papa. pa nan yama, pero mi por duna ta cuai nan ta bay gana djalumingo aki. Wel bon. Djadumingo nos tin cu bisa awe, en berdad ta un parti, e ta un culminacion di e, e un final caminda bo tin culminacion di un era, di e era actual den futbol. i pa kuminsá un era nobo pa loke ta futbòl mundial. Den e kaso ku mi ku bisa ta no tin nada mas bunita ku bo ta mira un Yamil Yamal ku nan ta mira komo un dje prospektonan ku e añanan ku ta bini ta di Yamil Yamal ta un dje esnan ku bo ta bai tende sigur ku ta sobresalí den futbòl ku ta ta revelashon pa loke ta trata futbòl mundial i despedida tambe muy probablemente pasobra ami si no ta kere ku Messi lo despedí asina fásil di e mundial aki. Mirando ku aki kuater aña, 2030, Argentina a klasifiká pa mundial kaba i tin wega ta bai tuma lugá na Argentina, di weganan di mundial ku ta tuma na lugá na Argentina. Anto kisas einana lo ta un bon momento si bo mira e forma ku Messi ta moviendo awor aki, si e mantené su mes den e forma ei ku un edat di 43, e por buta un edat basta respetá komo hungador den mundial. I e por e por ta un dje hungadornan di honor pa Argentina aki na 2030. Esei ta ver para creer. Anto ta great pa bo mira un hoben ku Messi a karga na mucha den ora ke tabata ta na Barcelona. Anto awor ki bo ta mira e hoben ei ta profilá den Barcelona, ta despedí, e tin chèns di despedí di un dje grandinan di futbòl, sigur di Barcelona i tambe di mundu, ku ta bai ku chèns. Ami ta bisa mi ta kere ku e ta lo retirá ainda. P'e futbòl ku mi a mira Messi hunga den mundial aki, e tin Messi pa un ratu mas pa loke ta trata mundial. Of futbol mes en total, en su totalidad. Esey ta loke te pasa. Ok, nos ta ban pa e pregunta, unda e karchi ta? Nos tin e karchi, nos ta bai hasi un pregunta, nos tin un diesinku minuut. E pregunta ta fácil, hende nan, mi sa, nan lo bai busk'é riba Google. Pa bisa boso, mi sa boso ta hañ'é riba Google no. Aki ta IQ ta konta. Wak e karchi, nos tin bo karchi galiña, bo bai tum'é un dje djasabra nan. Caminda nan tin e galiñanan juicy juicy. Riba djasabra mainta bay cue den ora merdia nan asina ey. Anto e pregunta ta lo siguiente. Argentina ta bay un final pa di shete bia den su historia. E ta empata cu Brazil cu shete bia, shete final y tambe Alemania cu tambe tin shete final hungá. Anto e chèns ta ku den e mundial aki si Argentina bira kampion mundial, si Argentina bira kampion mundial e por kon nos ta bisa, mi ta bisa buta un rèkert, pero mas bien e por establesé. Un rèkert nobo. Anto e pregunta ta, Kua rèkert nobo Argentina, si e bira kampion mundial, e por buta pa loke ta trata Kopa Mundial FIFA? Nos wak kon nos yamadanan ta. Kua rèkert di Kopa Mundial Argentina por buta dja? Of establece djadomingo awor si e bira campeon. Nos wak cu e oyente aki. Feliz atardi. Feliz atardi Danny. Feliz atardi. Bo ta un fanatico di Argentina? No, mi ta fanatico di Argentina si no, pero nos ta Sur America. Bo ta di America? Sur America. Sur America, ok. Bai radio un tiki pa nos por scucha bo mas miho. Bo tin e kontesta korekto? Sí, mi ta kere mi tin e. E ta bira e prome pais ku ta gana mundial dos bia tras di otro, toh? Bai pens'é bin bèk. No wak riba Google no, pasobra bo no ta hañ'é riba Google. No, bo tin Italia gana dos bia sigui, bo tin Brazil ka gana dos bia sigui, Argentina tambe por bira esun ku ta gana dos bia sigui. Anto e pregunta ta, kua rèkert Argentina lo establesé komo e úniko pais ku ta gana un Kopa Mundial? Yamada bo ta den aire. Ezequiel Rene. Saludo. Bo ta fanátiko di Argentina? Oh oh. Sí? Sí. Ku ken nos tin honor? Omar. Omar, ahan, awo, laga nos ban skucha Omar. Omar, ke a kua e ta? Kua ta bo? Máximo goleador y mas hungador y mas asistencia. No. No? E no ta ese e ta korekto. Nos ta wak komo ekipo Argentina, selekshon Argentina. E por establesé un rèkòrt nobo den e mundial aki. Se bira kampion djadumingu. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Bo tambe ta fanátiko e Argentina? No, no, no. Yo libra. Bo no ta fanátiko e Argentina. Bo tin e kontesta korekto? Sigur, sigur. E kontesta ta ku e mundial aki lo hunga sin sin pèrdè, sin sin empatá. No. Tin mas pais a yega i hasi esei kaba. Bai bolbe bèk. Kua rèkòrt Argentina lo establesé komo úniko pais ku ta gana un kopa, ta gana Kopa Mundial? Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Sí, mi ta kere ku Argentina ta e di dos pais ku ta bira kampion ku shete hungadó ku a gana bira kampion mundial bia pasá na Qatar. No, no ta esei ta kon pa e pa e e kontesta korekto. Bai bin bek. Ora bo, mi a bisa bo san, bo IQ, si bo sa e mundialnan, segun mi, si mi ta, si mi un total nos ta hungando awor aki di kuantu mundial? Nos ta hungando bastante mundial. Anto tin algu ku a sosode den trayektorianan di mundial ku ganamentu di Kopa di Mundu. Anto Argentina te Se bira kampion mundial djadumingu wor, e ta establesé rèkter. E no ta kibra e rèkter, pero e ta establesé e rèkter. Pa mi esei mas fásil pa bosnan, aktualmente e ta empatá ku Alemania. E ta empatá ku Alemania na e rèkert ei. So nan pens'é, e ta fásil. E ta fásil. Brazil a logr'é. Na aña 70, anto Argentina por establece esaki como e unico ekipo cu ta gana un Copa Mundial of ta gana Copa Mundial. Nos tin mas yamada ora ta bay. Ora bon, si bo no sa ke, mi ta duna bo e contesta corecto, anto bo por bay busquele despues. Anto mañan nos lo bin cu otro pregunta. Wak ku bo por gana e galiña. Nos tin mas yamada, tin yamada ta bai drenta? Nan no sa. Ama kere ke fanatikonan di Argentina, ai no, mi bisa bo ene nei ta, nan ta fanatiko di restu di mundu. Esun ku gana nan ta. Nan pasa e bulion. Wak mi ke menti no, bo mester sa e kos aki, bai busk'é riba Google. Wak ku bo ta ñe. Mi ta kere ku bo por a ñele no. Pero si bo usa bo sinti, bo ta pens'é asi. Bo ta hañ'é asi. Brazil a logr'é na set aña diesnuebe setenta. Anto Brazil ta úniko. Awor aki Argentina por establesé e rèkòrt ei komo e úniko pais ku tin un kop òf ku ta gana pone establesé e rèkòrt aki komo esun ku tin e Kopa Mundial. No tin mas hende ku sa aye. Nos wak, minütnan ta kore. Te, yamada ta drenta. Mi ke mas el asina fásil pa nan komprondé. Na nos ban wak. Nos tin yamada? Reni. Sí. Bon tardi. Bon tardi. Bo ta fanátiko di Argentina? E, no, mi na Argentina. E pregunta ta, el a bira kampion ku 32 pais, anto el a bira kampion ku 48 pais? No, antes ei ta e kontesta korekto ku nos tin. E ta establesé. Paso si nos wak e bon, Brazil tambe den e temporada ku nan tambe tabata kampion, nan tabata kampion ku menos ekipo ku ta bai mundial. Despues ora ku nan tabata ta 24 ainda na. Nos wak yamada ku ta drenta via telefòn, nos no por kontestá bo yamada awor aki. Lo bo tin ku yama nos despues di programa. Esei nos por bisa boso awor aki. Shonnan, mi ta mira e minuutnan ta bai keda nos un par di minuut mas. Ki informashon nos por duna bosnan pa loke ta trata ahan Dick Advocaat a keda ku e por bai un par di aña mas ku selekshon di Kòrsou. Kisas te na Kopa Oro nos por wak ki ta bai pasa. I aya banda nan Elio Eiron tambe ta aspirá pa bai un mundial mas. Awor ke tin 37 aña, aki kuater aña tin 41 aña, ta kere ku e por ta un portero ku por defendé e bandera di Kòrsou un bia mas den mundial. Si Vozina por hasiele ku Cabo Verde, dikon Rome no por hasiele ku Kòrsou? Ke men di e chènsnan t'ei, ke men e hóbennan ku ta portero, traha duru, lucha duru pa bosan gana e posishon di defendé e arko. Kòrda paso Rome tambe ta den tapara ketu bai. Ke men bo tin ku traha duru pa bo yega n'e parti ei pa defendé e arko. Shonnan, nos wak, nos tin yamada? Nos tin yamada? No, nos no tin yamada. Mi ta kere mi ta bai duna e kontesta numa. Anto mañana nos lo bin ku otro kontesta. Kòrda noté, Omar, Tio Pepe, Edsel, bo yama. Edsel, bo sa e kontesta? Edsel Mercera. Nos wak, kon mas tin? Flap, Flap ta kore ku bandera masha grandi mes di Argentina ei. Bo san sa e kontesta, bo ta gana un galiña. Fanatico e Argentina bo san ta. Bo sa mester conoce historia, men coco Reni conoce historia di Brazil no den su totalidad rumannan. Bo sa mester conoce Argentina tambe su historia di futbol den su totalidad. No keda grita Messi, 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 Messi pasobra ta nifica e ora cu ta awo aki bo sa cuminsa wak futbol. Bon, e contesta corecto shona mi ta wak ainda tin chance. Nos wak nos ta duna un yamada, dos yamada mas chance. Yama, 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 yama. No, Pepe, no bin tira pará sí, Pepe. No bin yama tira pará. Omar, purba bo suerte un bia mas, wak bo por gan'é. Brazil a logr'é na aña 70, anto aktualmente Argentina ta empatá ku Alemania, anto e tin chèns di establesé komo e úniko pais ku ta gana e Kopa Mundial. Bo sa no sa ainda? Oh, mi kema bisa tur cosa. Dice el en un mashona, nos tin cu bay cera e programa. E contesta corecto ta facil, rumannan. Actualmente, na diesnuebe setenta, e Copa Mundial cu nan tabata nan tabata ta usa, nan ta yam'el Julia Rimet. Brazil a bira tres bia campeon mundial cu e copa ey. Julius Rimet, anto nan a keda ku e kopa tambe di Julius Rimet. Despues di diesnuebe setenta, FIFA a kambia, nan a bin ku un otro un estilo di kopa mundial. Anto e ta konosé komo e kopa mundial ku nos tin aktualmente, esun ku bo tin e dos mannan ta karga e mundu. Despues di diesnuebe setenta nan a introdusí esei. Alemania ta e pais ku a gan'ele tres bia e Kopa di Mundu ei. Na 2022 Argentina a empatá ku Alemania di ganando e kopa ei tres bia. Es kopa di Julio Rimet di aña 70, esei Brazil a bai kuné. E Kopa Mundial ku tin aktualmente bo ta gan'é pero nunka le bira di e pais, semper le keda di FIFA. Bo ta haña un réplika di e Kopa Mundial ku bo ta haña. Bo ta pon el e kual ta e kapitan, sierto hendenan so por hisa e kopa ei. E kapitan e di un biahe huntu ku su ekiponan, anto despues nan lo haña un réplika di e kopa ei, anto e kopa original ta bai wardá den kashi glas na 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 Zurich, segun mi. Anto e loke ku Argentina por establesé si e bira kampion djadumingu aki, e ta bira e promé ekipo ku ta gana e kopa ei ku ta karga e mundu ei pa di kuater bia. Omar, bo por gana broma ku e kopa ei. bisa ku ta bosnan ten e si bosnan bira kampion mundial djadumingu ku ta Argentina tin e kopa uniko pais ku tin e kopi kuater bia gana. Anto bo ta para na kabes den e kopa nobo ku FIFA tin aktualmente. Anto rei nos ta ban wak ken lo bai gana bolbe gan'é na 2030 asina. Pa bo sa un mas informashon, tur pais ku gan'é nan ta druk e nòmber di e pais riba e e kopa ei. Anto segun mi te na mundial 2038 tin espasio pa buta nòmber di un pais ku gan'é riba dje. Despues djeinan nan lo tin ku formulá òf traha un otro un kopa pa sigui buta nòmber riba dje. Ke men esei ta e kontesta korekto. Si Argentina gana, e ta bira, e ta establesé un rèkert ku ta e ta e úniko ku a gana e kopa ku tin e mannan ku ta karga e mundu ei kuater bia. Te mañan ku Dios ke. E Punta Blanco Chicken Farm, bo san sa caba, tres galiña dies dollar ta na Punta Blanco Chicken Farm bo ta hañ'el, galiña masha grandi mes, hopi carni. Ta na Punta Blanco Chicken Farm bo ta haña nan tres galiña pa dies dòler. Bo por yama nan na number di telefòn shete shete shete, sinkuenta diesdos. Sali bai buska bo galiñanan. Asina bo mira e gran final djadumingu komiendo galiñanan di Punta Blanco Chicken Farm. Rey Firework ya e tin tur su vuurwerknan prepará kaba pa e fanátikonan sea di Spaña òf di Argentina ku ke tira show di vuurwerk ora ku nan pais bira kampion djadumingu. Anto e ora i rei ta bin tira show di vuurwerk pa bosnan. Yama rei awor aki 7859360, 7950370 pa kualke aktividat ku bo tin di show di vuurwerk, vooral ora ku bo tin dianan di Rincon ta bin kasamentu ta na kaminda, regata ta na kaminda, december tambe ta bin ya kuminsá mira na lus na horizonte ei, kuminsá yama rei. Si bo tin show di vuurwerk pa tira, pasobra ta shete siman delantá e tin ku prepará tur papel, tur kos pa bo p'e por tira un tremendo show di vuurwerk pa bo, sigur sigur, safe safe, anto sin ningun problema ku outoridat. Flamingo Heavy Equipa di Robby Soliano y tambe Willy nan tei pa duna bo e servicio di chupa burput, nan ta chupa bo burput hacié limpi limpi pa bo. Yega y se slang y benta den dje a zuige para ke tu burput a keda Limpi limpi, seku seku, anto e ta keda ole dushi tambe. Anto e kos mas importante ku nan tin pa bo, e kampaña importante ku nan tin pa bo, ta e kampaña di e puinbak. E puinbak grandi nan e ta yega, nan ta yega ponele na bo kas i nan, na un negoshi, na unda ku bo ke butele, na kunuku, whatever. Tur kaminda ku bo ke buta puinbak, hasi uso dje sunan di Flamingo Heavy Equipment, bo ta roi mòp. Po porkerianan ku tin den ku rei kas tin un frishider bieu bentá den huki, un kachipin bentá i bandanan zak e koi bentele den e puinbak ei. Hendenan di Flamingo Heavy Equipo ta bin hisa puinbak bai kuné hiba e shushinan kaminda nan tin ku hiba nan. Anto si bo bisiña tambe tin porkeria ku djaka ku yenko, saka e porkerianan benta nan den puinbak, pidi e bisiña yuda bo paga e gastunan. Asina boso ta kompartí e gastunan e ta bira mas barata pa bosnan. Ya e ora ei tur shushi ta bai kaminda nan tin ku bai, no bai shusha nos naturalesa. Hasi uso dje puinbaknan di Flamingo Heavy Equipment, asin'ei pa bo kurá ta limpi limpi. Anto nan number di telefòn ta 786 25 55, 785 3703, 700. 6479. Yama nan awor aki, nan ta zorg pa e puinbak yega te dilanti bo porti kas, anto ta simplemente bo tin ku ruim op bo kurai kas, saka shushi nan tira afó, kla asina bo kura keda limpi limpi tambe. Mira ketu un saludo pa Omar, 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 pero esaki ta Omar di Omira, Omar di Omira awe tin pia di galiña asá. Pork chop asá i tambe lomito asá. Bo por haña nan sirbí ku aros blanku, batata fresku asá. Batata fresku alá ku spinashi òf sin spinashi. Tur ei bo ta haña nan na Omira. Anto si bo ke kome, si bo no por yega Omira pa buska bo kuminda, bo por bestèl'e tambe na e number di telefòn 796 28 27. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Te kaminda ku bo ta nan ta trese bo kuminda, anto bo ta kome saludabel na Omira. Kome na Omira shonnan. Pasobra ora bo kome na Omira, bo ta bira un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Balor propio, orguyo di nos Boneiru. Ban bek nos norma i balornan. Konsientemente nos a skuerte. A bira tempu pa nos sali den. Semper konsiente di nos trabou. Tinides a sa di tene nos abou. Ta nos ritmo t'esun mihó ku nos ta dominá. Di naturalesa t'esun ku nos ta papia mas. Tur kaminda Boneiru ta mentá. Kisas nos mes no ta realisá. Ta nos nunca un kere den nos kos mes. Stop di bringa otro i kere den nos kos mes. Wak un bon si matae. Ay ora un bon San Juan. Ay ora un bon San Pedro. Toca un bon mascarada. Ta nos cos criollo. Wak un bon si matae. Ay ora un bon San Juan. Ay ora un bon San Pedro. Toca un bon mascarada. Ta nos cos criollo. Pakico imita? Ban bek nos norma y balornan. Mama danki na otro. Sigui cu nos mescos. Dal un dal dos, sigui cu ne. Dal un dal dos, sigui cu ne. Rumannan tur lanta riba, ta mainta, ta sheitu den boso kurpa, esta dushi, esta bon, ta di nos e ta, e ta magistral, e ta sin igual, nos kreashon, e ta kampion. Chip of swipe, i djis dal bo smile. Automátiko. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Tene demoño na su cachu. Ya pe no por core bai. Ave Maria Purísima. Purísima Ave Maria. Ta di ki rasa bo ta bini. Ta di seda bo ke bisti. Hesus e misericordia. Libra mi for di wowo malu. Nan ke mira mi malu. Hesus bo lus ta mi amparo. Tene demoño na su cachu. Ya pe no por core bai. Ave Maria Purísima. Purísima Ave Maria. Ta di ki rasa bo ta bini. Ta di seda bo ke bisti. Hesus e misericordia. Libra mi for di wowo malu. Nan ke mira mi malu. Hesus bo lus ta mi amparo. Tene ku tene bè. Tene bè tene ku. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djaweps diesseis, si, diesseis di julei. Apesar di nos temponan turbulento, nos t'ei awe pa nos continua cu nos programa di di siman pasa cu delegacion di Piscabon, Nancy sta cerca nos y tambe e voorzitter cu ta Ernst de Lanoy. Manera nos a bisa bia pasa Piscabon ta un dje industrianan rond mundo y Ernst a confirme pa nos cu ta esun di cu ta haci hende mas independiente. Pais tambe, ta sòru pa kuminda pa pais tambe, a lo menos pa kuminda. I di dos, manera nan ta bisa na hulandes, e tin un verdienmodel masha fuerte. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, danki pa e espasio. Pa nos kontinuá. Mi ke kaba ke pidi, kuminsá ke pidi delaster. Ayera den e programa di mi kolega Naidi ta tin un. Mi tambe tin yama bon tardi. Ah, bo yama bon tardi? No, no. Si, ami si bo yama bon tardi. Porque mi pueblo tambe. Mi sinti mi un tiki a. A discriminá. Si, si, si. Era bon e. Por fin no discriminá homber. Felis atardi Rochi vooral pa bo fiel siguidó i scuchanan di bo programa tan stimá. Mi ta aprecia. Mi ta pidi despensa ku mi a discriminá bo. Be biaha. Ok, be biaha. Mas ke ta un biaha. Tende ki, si ayera ta tin un mucha homber aki den, mi sa kon su fam ta, Flavio en todo caso, no? Ta aki den ayera, Flavio, no? Na scucha e programa dje Ok, ayera. ya, bo ta net bon. Ora ku el a bisa tene cuidao ku e verdienmodel ku Hulanda ta hasi ku kabritu. Ku di sera kabritu, kabritu mester ta den kura, si no bo ta haya but, etcetera, etcetera. Dus ta un, e ta hañ'é un kos malu. Ami no ta di akuerdo kuné, pero ok, esei ta apart. Den e konteksto ei, kon bo ta mira peskeria? Sí, sí, bo ke bai tòg un ratu riba. Sí, ta bo derechi. Kita kos, enton aki nan e diferensia ta sinta anochi. E manera ke a hasi e ekspreshon ei, ku e konosementu, eksperensia di un boneriano, un kunukero i un kriadó di bestia. Mi tambe ta un mesun kos. Mi mama lanta kriadó di bestia. Dus mi ta komprondé su pensamentu. Mi tambe ta kompartí su pensamentu. Pero atraves di esei mi a mira loke nan ka sosodé den kurso transkurso di añanan i lei ku reglanan ta eksistí, e dos lei ta Bots. Ta bots. Mester buska solushon pa tur hende keda kontentu. Einan nos ta. Anto e programa dje ayer ei, Zuiver. Tremendo. Tremendo programa, si. Awor tòg keda einan. Dikon mi ta Mi ta no comparti mesora cune pasobra anto mi no ta credo e bestia pero mi ta wak mi sa racional vanuit vanuit buki lei pone si bo ke haci cabri criamento di cabrito negoshi bo mester tin e cabrito den nan ta bisa mi tata ta cria galiña gorde bende bay Pasobra e ta kosta bo ménos i bo ta rendi, e ta duna bo mas rendimiento. Nos a kria kabritu semper na Boneiru, na Kòrsou tambe. Eigenlijk un tiki pa plaser un banda, pa komementu propio i asta mi ta bisa ni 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 bende, tin bia asta parti ku hende. Kambia. Pero esei ta un kultura. Sa kambia karni ku Sí, piská. òf kambia. Sí. Pero esei ta un kultura. Kultura. E ta e ta kria bestia pa negoshi. No, no, no. Ante anke hopi antes nan ta bisti esei ta negoshi so ta bende ku Kòrsou Uruba. Sí, esei ta sierto famianan. Sierto, ah, ta, tambe ta sierto famia. Ok, ke men, ok, ke men, nos mester, nos mester analis'é mas profundo. Tin, tin. Pero ahora nos bin bek na piskeria. Korekto. Piskeria di e, e limitashon ei. No, e ta un, e ta un komparashon bon, sí, e ta un komparashon na su lugá, pero peskeria tin un otro dimenshon. Dikon? Semper Fei momento ku peskeria hendenan a hasi e konosementu di bai laman buska piská pa trese pa kome, anto bo mester papia ku di interkambio i no negoshi. Anto mi konosé e historia di peskeria di Boneiru bastante bon pasobra mi mama partisipá den dje, kanda na pia di Lak te Rincon. Anto e verdienmodel di e tempu ei no tabata basá riba forsa finansiero, pero mas bien den interkambio, sea ta un interkambio, nan ta bisa, soshal, maatschappelijk, pa ku kuminda, e resilensia di kuminda, e siguransa di kuminda. Pasobra ke ta pasa? Esun ku ta piska ta trese piská den pueblo, e ta bende e piská òf e ta kambia piská. Hopi hende no tin sèn. Dus kiko e ta hasi? E ta kambia e piská ku ku algu ku e no tin. Dus e ta bai ku karni seku òf loke sea, e ta bai kas. Karni seku ku yorki. Korekto. Anto t'esei ta e sistema ku nos a lanta kuné ántes. Oke, despues di desaroyo di di añasnan ku a sigui, nos a ripará ku peskeria ta un forsa soshal ekonómiko hopi fuerte di nos eksistensia. Dikon? Pasobra e ta e úniko forma di kuminda ku nos no nesesariamente mester importá. Nos mes por proveé nos mes sufisiente kuminda pa nos por biba di dje i te asta hasi negoshi kuné. Korekto. Anto ei nos ta yega na bo pregunta, e parti di verdienmodel no ta reglá, òf e no ta bon reglá, òf e no ta kontrolá. Regla. Pasobra bo por regla algu, pero bo no ta kontrol'é. No tin un hende ku tin un bon ouspisio pa wak si tur hende ta mantené nan mes na e palabrashonnan, e e verdienmodel no ta funshoná. Anto einan nos ta. Loke ku nos ta trata na siña nos piskadónan, eduká nan, guia nan, pasobra nos no por manda nan hasi nada. No, nos ta yuda nan. Anto e parti ei ta pa nan mes kuminsá realisá Ku riba nan mes nan ta un negoshante. Esei ta pa kuminsá, punto di salida. Riba bo mes, bo ta un negoshante. Bo no ta dependé en prinsipio di niun hende òf un otro doño di trabou. Pasobra bo ta kobra bo sèn fiho di loke ku bo produsí. Aparte di esei, e partinan ku bo tin ku wòrdu reglá pa bo entrada ta den bo mes man. Pero no tin nada mará na dje, no tin niun palabrashon na dje, no tin niun business model, un modelo di negoshi ku ta mara, ankra e piskadó-i pa e sa ku, ey, tende aki, mi tin ku hasi tal, mi tin tal responsabilidat. No, nunka, nunka nos no, anto nos mi ta Tribi. Mi ta tribi bisa ku nos gobièrnunan, nos esunnan edukadornan ku a laga peskeria eigenlijk pa su kuenta. Piskadó ta riba su mes. P'esei nunka piskadónan no a bati na porta di gobièrnu pidi nada. So nan mes ku nan mes ta aregla nan kosnan. Anto e e kultura, e e e e situashon ei nos a bin di Piskabon, nos ke kambi'é, nos ke buta tur hende partísipe den desaroyo di di e parti ekonómiko ku Boneiru ta den dje. I meskos, por ehèmpel, turismo ta un pilá di nos ekonomia, peskeria tambe. Pero nos tin ku realis'é. Sí, ta manera pa mi dis kòrt'é pasobra ta hopi bon pa kada bes mi laga nan komprondé kiko kon e relashonnan ta ku otro. E presidente di Barbados a bisa turismo ta bon, pero turismo no por ta pará riba su mes. Turismo mester ta un instrumento ku ta stimulá ekonomia dje pais den tur sektor, den kaso di peskeria, pero e ta tambe den arte, kultura, kantamentu, noem maar op. I bo tin ku keda negoshia E di por ta pa e nobo. hende ku ta tresé so den hotel. No, no. Entonces e poblashon mester por probechá, benefisiá di e turismo. Ok. Awor den e kuadro ku bo ta bisa ku no ta kontrolá business model, bo ta kompartí e psikólogo si bo tambe ke drenta den. Pa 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 ora pa bo sinti bo discriminado si ma mi ta den. Ay no no. Mi ta mi ta mi ta mi ta aguanta tur caminda di ora. Bo pero e ora bo bo bisa cos hopi interesante y importante con e relacion piscado piscamento economia anto mei mei para gobierno e regulador e facilitador como ke yam'e Ti ta funshoná pa e bira bèrdat pa e piskadó. No ta solamente mi ta sòru pa mi mes, pero mi ta partísipe den un kos mas grandi di yuda desaroyá den e ekonomia. Esei ta e parti, esei ta e esensia, esei ta e desaroyo ku e último añanan ku nos sigur di Piskabon ta trata na trese na konosementu di tantu nos hendenan, nos pueblo, e konsumidor, e pueblo henter, e komunidat. Pero mas bien tambe esunnan ku ta responsabel, esunnan ku ta partísipe den e kadena ku ta bisa e sosionan hopi importante, sosionan ekonómikamente ku ta karga e responsabilidat. Anto einan si bo haña e kolaborashon den tur. Si ku e funshoná bo ke me? Si e funshoná e kadena funshoná. Preu mayó. Preu mayó. Primi mayor, nochi nos tin tantu proyekto botá riba planki, nos tin tantu posibilidat ku na Boneiru ki nos por eksplorá, promové i bai dilanti ku nos ta bira un isla den Karibe aki ku ta riba su so pará riba e tereno aki. Eu a menshoná e proyekto, proyektonan. Bo kompartí? Ya, bo ke mende esunnan ku nos a entregá. I i ku lo bo sa tin pa entregá ta. Oke, oke. Nos tin por ehèmpel e kontinuashon di nos, ban bisa ora ku nos ta forma parti di e DC Alpha, ku ta un konferensha awor aki ku nos a gara Ku dos man tene, pasobra nos ta mira e frutanan ta a kuminsá sali. Manera mi a bisa siman pasá ku djabièrnè lo mi tabata tin e promé reunion ku e nos a nos a palabrá. Un reunion ku a bai hopi bon, nos a yega na planes konkreto kon nos ta bai sigui ku e seis islanan, ta bai bini dos representante pa kada isla, kual ta lógiko, so en prinsipio nos a bisa unu, Pero Un por reemplasa. el, sí, bo mester tin un reemplaso pa si un persona bira malu of algu. Entonces nos a palabrá esei. Ya caba nan a bisa, ok, nos ta ban colectá data pa nos por onderbouw. Pasobra e siguiente reunion otro aña, conferencia otro aña ta bay bira strategia. Anto ri bo tin mester documentacion, bo mester data. Dus nos ta bay traha riba esei e ora ei tambe pa cuminsa colecta data den e sector primario, no, no pesqueria so. Un otro konferensha ku nos ta purba hiba mas tantu piskadó ku ta posibel ta esun di GCFI, Gulf Caribbean Fisheries Institute, ku e aña aki ta bai ta e di 79 konferensha. E ta bai tuma lugá na nos hermana isla Kòrsou. Piskabon ta hungando un ròl hopi grandi den esaki e aña aki ku e organisashon. Anto tiki tiki nos ta purba tur aña pa hiba. Mas piskadó. Dos, tres, kuater piskadó si e budget ta duna pa ku esei, pa envolví nan mas tantu pa nan tambe por make mi haña e konosementu kompartí ku piskadónan pasobra bo ta topa piskadónan di e área, bo ta topa piskadónan di Latino Amérika, Karibe kompletu, anto ku nan ta kompartí e ora i eksperiensia kon abo ta hasié, kon ami ta hasié kinanan, kiko bo ta hasi, kiko nos por siña di otro. Dus eseinan ta sigur dos proyekto ku ta bini bèk. Tur aña anto ku Piskabon kier sigui invertí den dje, anto ri ku nos tambe por traspasá e ora ei e konosementu ku nos ta haña, e eksperensia ku nos ta haña afó, ku nos por tresé bèk Boneiru anto drag'é over na nos piskadónan. Tempu mi tabata aktivo den Meneer Skol, ta tin un konferensia na Mexico i semper Antias tabata wòrdu denominá Komo e, na mi e pais e tempu ei, ku nan ta denomin'é komo esun den e isolashon espléndido den Karibe i region. Dus nos ta den Karibe, nos ta den region, pero nos no ta den. Pasobra nos nos ta pará, ta tin otro ta bis'é un pia pará den Karibe, otro pia pará den Europa. Dus ku nos no ta nada. Awor mi ta sinti a tende e E mas e partisipashon, integrashon lei mi mester un ratu den Karibe ta poko poko ta kue forsa. Daba un simpel ehempel no Chin. Pasobra e kos ku ta bisa ta bèrdat. Anto no ta den e konferensia ei so pero di diferente otro partisipashonnan ku nos ta tin mundialmente. Semper nos tabata sumiso na Antillas e tempu ei. Kòrsou ta disidí, Kòrsou ta papia, despues Aruba, Boneiru, si sobra tempu lo tin algu. E rol ei a wòrdu. Antigua. No, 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 no. Awe No sta dia igual. nos bai konferensia, si, mi ta lanta para. Si. Mi ta lanta para pa nan sa ku. Boneiru t'ei. Boneiru t'ei. Anto Boneiru t'ei pa zomaar e Pa t'ei. adorno. No. Mi a menshoná por ehèmpel DC Alpha. DC Alpha hopi bon. Dikon? Pasobra e ta tur e LVV-nan di e seis islanan ta uni huntu pa traha na bienestar di e tres sektornan, landbouw, veeteelt i visserij. Pero nan mester funshoná, esei ta unu. Di dos, e kunukero, e piskadó mester ta partísipe den e diskushon, den e formashon i e desishonnan ku ta wòrdu tumá. Esei no tabata sosodé. Nos komo ehèmpel na Boneiru mes, nos tin un LVV na Boneiru, pero nos no tin un laso kuné. Locual cu no ta normal. Anto tin hende no gusta ora mi mencion'é, pero e ta un hecho. E no ta no ta reclamo personal, e no tin nada, pero si e no ta funciona, e no ta funciona. Numa, pesqueria, manera mi a menciona awor ei, semper a existi riba su mes, en principio. Nos a kue awor aki mustra ku gobièrnu hey asumí bo responsabilidat. Nos ta bezig ta tumando sierto responsabilidatnan di tarea di bo, etcetera, etcetera. Pero DC Alfa a bin den bida pa un meta, anto e meta ei nos ta sagrado den e meta ei, e kriadó e bestia, e piskadó, e plantadó. Nan, pasobra ta nan tin ku zòrg pa trese kuminda riba mesa pa tur famia na Boneiru. Si bin un pandemia atrobe, ta masha simpel, bin un pandemia atrobe, loke sea ku pasa, di unda nos ta biba, di kiko nos ta kome. So Bo lanta tur benta haf, hap airu. haf ta sera, Sí, aeropuerto aeropuerto ta sera, nos ta muri hamber. Sí. No, nos mester ta prepará. Ja. Nos mes mester por produsí nos kuminda. Pues E ta un ròl importante den nos bida riba un isla. Awor si e ròl ei ta importante, si e ròl ei ta lógiko. Lógiko, si. E ta ni des un kos pa. No, e ta lógiko. Rocket science It makes sense. Kon tin ku instituí pa e funshoná ku òf sin Nancy ku Ernst ta na kabes? Awor ki bo ta pusha. Na modo di papia, bo ta pusha ranka, bo sa ta pusha ranka. Pero un edat e mester ta institucionalisa di tal forma ku no tin kombersa, no tin diskushon mas. Nachi, Atrobe, nan ta bisa bos di buriku no ta yega shelu. Awe ami ta e buriku ta sigui grita lata pa yega shelu di tur manera. Bo ta papia di maneho. Bo ta papia di kon bo ta hinka, produsí i produsiendo resultado. Si bo no ta traha funshonando riba resultado, anto resultado ku bo por mira. No resultado riba papel òf ku bo a menshoná na radio ora aki. No, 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 no. Resultado ku bo por mira. Anto einan nos tin ku yega na un maneho. Anto esun ku bai sinta riba e stul pa atendé ku e parti di maneho mester tin tambe asina, dispensa, dos bala grandi pa tuma desishon. Anto si tin ku tuma desishon konta nochi, anke ku mi nochi ta ruman, asi sea nochi. Mi ta da bo splikashon si en detayes dikon, pero bo tin ku akseptá ku esaki ta e mion por lo general. Sí, pa tur hende. Por lo general. Einan nos ta. Ok, tòg mi ke hasi un di kòrtiku, no pa lanta niun divishon ni nada, pero mi ta mira por ehèmpel den plantamentu, gobièrnu tin atenshon, e dins ku tin ku sòrg ku maneho, mi ta mira e ta ehekutá, ku pa mi no ta esun mas normal, òf si e ta ehekutá komo ehèmpel mi tin problema, òf pa duna mas skol etsetera etsetera pa siña, pero mi ta mira esei si ta funshoná den sentido ku e ta produsí Kosnan ku bo bisa hoy tangibel. Den piskeria mi ta mira nan funshoná einan, ei banda. Den krio di bestia tampoko. Plantamentu si. Abo. Na unda ta funshoná plantamentu? Mi ta mira nan mes tin nan proeftuinennan ku nan mes. Bon, esei mi ta mi ta por imaginá. Abo a haña algu di kome den proeftuinen? No, mi ta no, pasobra nan tin nan mester negoshá ku nos. En prinsipio a bisa e ta proeftuin, e mester sirbi komo un laboratorio. Kuantu tempu tin e proeftuin ei kaba? Mi sa, dies aña, mi sa, sinku aña. Di ki dia e proef ta kaba nachi? Ma ta pesei mi ta bisa no, mi ta mira algennan, pero mi ta mira por ehempel den piskeria, nada a sosode komo ta. No, paso. Un proeftuin di piskeria por ehempel. Masha kouteloso mi tin ku bisa, nos di piskeria ta sinti nos diskriminá. So nos no ta hañando e atenshon. Nos no ta haña e privilegionan ku tin, ku nos tin derechi riba dje. Pasobra nos a establesé kaba, anto esei ta fe mi duim mas ake. Ta gobièrnu di Hulanda, ma papia ku anto mi menshoná nomber, Martijn Peijs ta un di e representantenan di Hulanda ku a bisa mi di ministerio, Boneiru ta haña sèn pa peskeria. E di ku mi tin gana di sa kiko sèn, unda sèn ta bai. Nos no tabata mir'é nunka. I no hende lanta puntr'é den Eilandsraad, den Tweede Kamer. Tin hende ku a puntra pero e kontesta ta. Lali lali. Mi sa boy stoel skondé òf mi sa na unda pero e no no nunka nos a haña. Ami no ta wòri ku pasado. No no pa mi ta pasado. Mi ke futuro si. Si. Mi mi ta papia di awor aki, awe anto ku padilanti. Anto awe awor aki ku padilanti nos por asina trabou importante pa hasi i kaba hasi i kuminsá hasi ku nos tin ku bai hinka energia, tempu i finansas den dje. So bo tin ku duna e sosten, aporte pa e lanta. Ora ku e lanta e ta resistibel riba su so. Sí, e ta bira self outosuficiente. Sí. Awor, pa tòg pa nos usa e tempu mas efisiente nos por hasi tur kos pareu den un ora. Si si bo por indiká konkretamente kiko ta e prioridat ku Piskabon ke awor aki pa loke ta trata su eksistensia, su kontinuidat, pero mas importante su stabilidat di e di e sektor. Ki un palabra masha simpel mes usa anochi, rekonosimentu. Nos tin ku siña rekonosé, apseptá, pa nos rekonosé nos piskadónan. Peskeria den su totalidat. Nos ta un. Nos ta un ròl masha importante den e komunidat aki ku nos manera pa bisa self sufficient. Nos mes por biba di dje. Nos tin ku karg'é, nos tin ku desaroy'é. Laga mi puntra ori mesora, e ta tur dia ku e piskadó. Unda e piskadó ta sintié sintié mal òf te asta no rekonosé? E piskadó mes. No no ergens ku sa guarda oka. Ya, mi ta kere den e parti di manera riba dianan nos a toka e tema ei siman pasá tambe, ora ku nan no por bai laman òf ora ku nan yega na nan boto nan a bolbe haña un kos kibrá, nan a haña e parti di seguridat. Por ehèmpel, nan a hòrta algu, muchanan a subi riba pir, subi riba boto, kibra algu, daña algu, anto ku nan no por hasi nan trabou, nan trabou manera mester ta e dia ei. Por ta konsekuensia ku nan no por a bai laman e dia ei. Anto nan no tin e entrada, anto nan no tin un garantia di entrada, no tin un backup. Si mi ta malu. Mi ta bira entrando mi ta bai prome riba e infrastructura cu den seguridad. Mi ta bira un isla mas chikí cu Boneiru, anto mi ta haci un tiki yalurs Boneiru. Boneiru ta mas grandi mester mas. Saba tin un haf di piscador. Profesional. Un haf profesional. Ke men un di e necesidad di Boneiru ta un haf di piscador? Un haf di piscador cu su. No ta bo un caminda so. So di, mi ta kere anto, mi no sa. Bo mester centralis'é si. Si toch? Si. Si, si, bo tin ku centralis'é, ta un de, un de lokalnan. Pero por ehempel bo tin e kustumbernan ta na Sorobon. Bo tin un grupo, bo tin un grupo. E ta muchu leu. E distansha fo'i Sorobon pa e, e, e usuarionan ta muchu leu. Pasobra e tempu ku bo ta usa pa bo trafiká ku e piská, bo a bolbe pèrdè un pida dje kalidat. Ok. Tene sentral den kom di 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 Kralendijk, anto nos tin un sitio kaba adekuá p'esei, anto di manera ku sentral tur piská ta yega einan, bo por garantisá e. Ora bo ta papia di haf, bo ta papia di kaminda di mar a boto so. Bo ta papia di kaminda di trese piská. Trese piská. Ah, ok. Pa mi ku, pa mi ku. Tambe, tambe un safe shelter ora ku tin mal weer, ora ku tin wind reversal. Si, ok. Unda, unda nos ta yinka e botonan. Ke debe si bo a menshoná Sorobon tres kaminda, si bo a bai físikamente, pero abo ta papiando mas. Si. Pasobra e piskadó, bo ta menshoná Sorobon, tremendo. Si. Nos stima Bo tin haf aki. Pero bo tin piskadónan ku ta biba na playa, ku ta tin nan, nan ta manda nan boto kinan. E ta kasi dos ora. Pa nan nabegá di playa ki pa yega te na Sorobon. M'a komprendé bo. No, m'a komprendé. E no ta funshoná. M'a komprendé. Awor ke mira nos bai kaminda bo bo a eigenlijk bo a indiká mi te es e haf kaminda piská ta yega. Si. Ese ese mi tin ku bis'é den lenga di pueblo? Si. Hopi e ta diferente pia. E haf kaminda ke piská ta yega, e haf e haf kaminda bo ta kontrolá loke ku bo tin na piská na su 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 kalidat, e kantidat. E parti di benta, e parti prijs economico, e keurmentu cu e pisca ta di bon calidad, pasobra bo tin e garantia ei pa cu hotel, cu restaurantnan cu bo ta entrega pisca. Ok, ta bon pa nos sa, pero si ta hopi concreto ke nan ta mira ei. Bo tin cu santi un lugar, unda ta? Di cua mi sa unda ta? Ata bon por rei nochi. Mi di grandi bis'é pa nan bis'é ta bisa mi ta piskadó mi no ta Te Amo Beach Te Amo Beach ta e úniko pida tereno. Mi spliké nan bon si Te Amo Beach no e beach. No e beach mes no no. Si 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 pe nan pa nan kuminsá rabia sa bo di kita nan beach pe nan. Úniko pida tereno na Boneiru ku a sobra ku no ta den man di stranhero di kualke otro hende. Nada kontra niun stranhero. No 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 no. Pero a yega tempu pa nos kuminsá protehá di nos mes i loke ta di nos mes. Anto p'esei piskabon bisa duna piskadónan, duna Boneiru e pida tereni. No ta niun hende no ta bai probechá insula di su mes. No, nos tur ta probechá di esei. Anto dor ku nos tin programa, bo ta mi ta papia kuné, nos mester tin krítiko pa otro. Bai bai yega mishina menshoná e nòmber, mi a hasi e trabou di mi mes pa mi tin siguridat pa bai kadaster i korektamente bo bisa tur e terenonan ku tin den boka di di Te Amo ei ta di Boneiru, propiedat di Boneiru. Esei ta un. Bosan a haña asta pèrmit pa traha un un slipwaynan dor di natuur E natuurvergunning. Si, lokual por ehèmpel Oasis, a inventa su nòmber, no a haña te gobièrnu den korte el a kaba e pèrdè kas. Oke. Gobierno ta esun cu tin cu otorga. Loke nos ta tene, mi kier pa tur hende comprende afo, anto mi ta benta nomber di partido ni nada, mi ta benta nomber di gobierno, instituto. Kico ta pone cu gobierno no ta duna bosan? Cu ta credibel tambe, credibilidad. Cu nos por bisa te, nan tin razon pa no duna awe. Pa nos ketu bai inkomprendibel, nos a tende yen di storia fantasma, osea nan ta yama nan storia fantasma, ku ta tin primintimentu, ta tin palabrashon, ta yen otro kos mas. Nos a papia ku diferente mandatario tres aña pasá, si tres aña pasá i kuater aña pasá, ku a bisa nos ku no, e diskushon ei ta fei mesa, Bosnan ta bai haña e tereno. Pa e motibu nos a pidi e pèrmitnan tambe nesesario. Nos a haña nan tambe. Dikon? Pasobra e gobièrnu di akel entonse, mi sa ku mi tin mag di menshoná kua gobièrnu esei ta. Sí. Sí, sí, ta gobierno di Patriótiko. James Kroon a bisa nos e tempo ei ku ok, e diskushon ei nan ta bay kita nan fen mesa, e tereno ei lo wòrdu otorgá na Piskabon pa beheer i pa piskadónan por haña uso di dje. Despues aña pasá otro gobierno bini. Señor Abraham a bisa nos, No, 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 no hay diskushon i nan ta bai bolbe kumins'é di nobo atrobe, nos no por haña tereno. Te ku nochi bo mes a envolví, bo a pidi wòp, te we nos no por haña e wòp di over di kiko ta e diskushon over di e tereno. Sí, di e wòp di Tiago a bisa nan kontestá mi. Te ainda nan no a kontestá nos. Pero si e gobièrnu anterior atrobe ku koló pa menshoná mi tin problema, e a duna e por palabra. En ta vastgelegd den un besluit ku boso por bai bai korte bisa tende mi tin un besluit di BC di dies di aprel 2022 ku ta bisa e kos aki ta di nos. I pa basá riba esei ata aki mi haña pèrmit pa mi traha mi slipway, mi haña pèrmit pa mi desoreá e achterland, pasobra esei mi ta maginá mi ku ta e visafslag etcetera etcetera tur loke ta bira seka su infrastruktura den un palabra. Tende wes ordená nan pa duna mi e besluit. Pero bisa ku palabra, pasobra sorry ku mi ta bisa, bo a mete nomber, sorry ku bo a bisa. Den e kaso di Oasis tambe ta pará ku e mesun diputado a primintí ku nan ta haña tur kos. Pero primintí no ta un no ta un desishon legal di BC No, no, absolutamente. Anto ei yama mi, sa komo e palabra pa na papiamentu pa naïf? Pero mi ta kere. Goedgelovig. Si, si, mi ta di bon. Si, bo ta ke, bo ta kere ku palabra di un diputado ta bal oro. Si, mi ta, mi ta esei. Anto nunka mi no a pidi e tipo di kosnan aki pretu riba blanku. Anto pa mi bai korte, korte ta bai pidi mi, puntra mi, bo por prueba loke ku bo ta bisa? Anto bo bo ku bisa so ku e di ku nan di no ta yega. E ta bira dificil. Actualmente e gobierno nobo ke Si ta of e otro ke bini. Tambe ta nobo mas tampoco pasobra tambe ta cas Joselito Stasia a bisa nos anto mi ta kere den Joselito. E hosi bo ta naif mas? Joselito bo ta naif mas? No, ma siña mi les. Su, su palabracionnan cu nos ta tin cune tabata mas concreto. Era mas tangibel. Sí, sí, y bisto. Anto, e confiansa ey nos ta tin den dje tambe cu e ta haña espacio pa bay regl'é. Anto, mi tin hopi confiansa cu e lo No, nan a despist'é. Nan a bis'é bay duna Landhuis Karpata. Despues nan a di cu duna aumento di salario. Bon, oké. Sí, sí, sí. Pero biniendo bek pa nos keda tur pa. Keme esei ta awor laga nan komprondé ba bisa abo tambe ta kere ta bon pa bis'é pakiko e hafi ta nesesario. Bo sa menshoná siguridat keurment splik'é nan pakiko e hafi ta nesesario pa e piskadó tambe ku bisa tene epa mi tin ku bai hiba mi manera na otro manera bo mi por para na waf aki bende ku nochi zomaar òf mara mi mes ku un hotel A òf ku un restaurant B zomaar. Pasobra esei ta e konsekuensia ta bai ta to. Korekto, korekto. Tin hopi lei ku nos a tuma fe dies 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 over for di Hulanda ku ta aplikabel na Boneiru tambe. Pero ku te ku ainda. No a ehekutá nan. No, pasobra Piskabon a bisa ku bo. Wanta. Sí, bo por bai ehekutá un lei ku mi pober nunka ta sai dje, mi no ta partísipe den tomashon di e. Hulanda ta Hulanda, Boneiru ta Boneiru. Korekto. Anto eseinan nos a. Para tur trafikashon di tur lei, tur beleid, tur maneho ku tabata bai bini, nos a bisa no, si bo ke bin ku maneho, nos ta di akuerdo mester bin maneho. Pero nos ke ta partisip'é si den e desishonnan ku lo wòrdu tumá i dikon i pakiko. I ora nos ta den dje, nos ta envolví e piskadó. Nos ta bai puntr'é, Ey, Buchi, tende aki, nan ke bin ku tal regla, tal lei, kon bo ta mir'é? Anto nos ta splik'é dikon e regla ku e lei ta nifiká òf e ta importante. Pero bon por kue hinka den su garganta dor oblig'é gulié. Nos no ta apsept'é. Ta p'esei nos ta piska bon ta para duru na fabor di nos piskadó. Anto tene na kuenta piskadó nos ta para pa nos miembronan sigur 100%. Pero esun ku ta miembro tambe tin mesun derechi ku esun miembro. Banda di derechi mesun kos. Úniko diferensia ta esun ku ta miembro di Piskabon ta paga haña sierto benefisio. E benefisio. Esei ta e diferensia. Pero derechi di komo hende, komo piskadó, tur hende ta igual. Tur hende. Mi a bisa ku e mil i un bia asina ta tambe, asina nos ta funshoná. E úniko ku nos ke pa e personanan ku no ta miembro ser konsiente ku nan ta probechá òf haña benefisio ke otronan sí ta paga. Algu. I aki rato mi ke bai riba e tópiko ei, pasobra un di e motibunan dikon mi kier bini awe trobe esei kabo, ta e forsa di union. Tin tantu kos robes ta pasa den e mundu ke awendia ku ku Pa falta di forsa di Pa forsa di forsa di union. Anto wak kuantu desaster, kuantu kiko. E ora bo ta bai reuní pa bo bai tuma akshon. No! Si, si, si. Tuma e akshon, reuní promé. Anto ora ku kos Niun akshon ta bin, niun kos ta bin ora. Nan sa adelantá ku nan aki no ta mishi. Tòg ta bon pa bo splika pakiko un haf pa trese tur piska. Natural ta bai wòrdu implementá di un dia, pero pakiko? Ami ta kere vooral e parti di seguridat nochi. Ami ta bai hasi kuater aña na piska bon awor aki. Oktober ku Dios ke. Fe dia ku madrienta mi ta tende nos tin mester di un safe haven. Nos ta den temporada di orkan atrobe. Anto nos no tine ainda. Kada bes ta lanta e diskushon, plaza ta yen, jachthaven ta yen, nan ta kobra esaki, mester mester sali despues di dos dia, ken ta indiká esaki si òf no, ki palabrashon nos ta hasi. Piskabon a yegi sinta na mesa uitgebreid ku wijkagent, ku Harbor Village. Ku tur hende. Sí. A keda di bini un konsepto pa nos miembronan, pa no miembro, kiko mester tene, pero nos no ta yega na kosnan konkreto. Dus esei ta e num top, number uno. Seguridat, pasobra si algu mester pasa e boto, algu mester pasa e piskadó, bo no tin kontinuashon di e trabou. Anto, manera nos a menshoná, e kalidat di piská ku nos tin ku garantisá pa e yega riba e merkado, tantu pa e pueblo, e hotel, e turista, e restorant, e kalidat di piská ei mester ta haltu. Nos tur konosé e stèmpel riba e kabritu. Sí. Anto di dikon no pa e piská tambe? Pa nos garantisá e seguridat di e kalidat ku ta bai eifonan. Anto e riba bo bai papia over di preis tambe. Sí. So bo ta garantisá un bon un bon produkto, anto di nos por bai negoshá over di e preis tambe ori despues. No komo Ku tambe ta un punto di atenshon. Anto ori e problema su e preis ta interesá mi. E ta keda liber pa e piskadó bendé manera e ke òf e Ta yama e piska bo ratu, ta kumpra tur e piska sentral pa un preis stipulá, anto e ta ei ta bin kumpra, ma segun mi na Kòrsou e ta asina kaba no, ku un sort di vindishi no. Mi no tin e informashon ei. Na Hulanda tin e sistema. Sort di vindishi no. Ta kon e ta funshoná? No. Kon bo san ku e funshoná? Bo ta un sindikalista, no kuminsá ku esei. Bo tin ku protehá esun di mas swak, esun di mas débil, esun mas ménos prudente. So si bo laga e bai pa kada ken bendé na su preis o loke sea, esun ku ta duru ta bira mas duru, esun ku ta swak ta bira mas swak. Pa tur hende tin mesun derechi, mesun oportunidat i fasilidat, bo tin ku regul'é. Bo tin un máksimo, bo tin un mínimo. Pa tur hende keda den e range, e marge ei, Pa asina bo proteha bo merkado i tambe bo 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 klientenan, bo hendenan. I e ta e ta keda pagabel pa komunidat tambe, pasobra no lubida, mientras tanto e ta subi subi subi, kada ken ta hisa esun ma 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 machi E konsumidó ma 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 yei no por pag'é. No por pag'é mas, e ta bira di mas. Anto nos tin ku wak e pidi ei tambe. E mester ta pagabel, e mester ta un preis ku nos tur por sigui kome piská. I ku e produktor di dje ta biba fe dje i hasi su ganashi. Tur hende tin su benefisio den su Si pa su manera bo a bisa e produktor si e no tin provishonnan ku otro tussen haakjes trahadó so e ta dòbel no e ta e ta empresario trahadó. Korekto si. Dus e parti di trahadó e no tin provishon awor. Di provishonnan sosial. Dus si e si te mes tin ku bay paga su seguro di di malesa, su mes seguro di ousensia, su mes seguro ku dia ku por traha, ta nifiká ku e tin ku pone den e preis tambe. Korekto. Anochi, un kos sumamente importante, nos a haña un lus grandi na horizonte sende ayera? Ayera. Ayera. E ta duna nos perspectiva, e ta duna nos. Speransa. Speransa. Nos a papia cu un señora ayera, Karinka. Karinka Wijnhoven. Karinka Wijnhoven. Di? Departamento algo? E departamento di RNO. Aki. Si, aha. E director suplente. Si, wara mi ta wak su titel sigur sigur. Pa nos no bisa cos robes. Si. Si bo sera bo wowo scucha papia. Bo sa ke tur di. Bo no ta nota e diferencia paso e ta papia y pensa riba e situacion di Boneiru. Bo a papia cu hopi hulandes. A biba na Hulanda y conoce hulandes su manera di pensa y papia. E señor aki a duna nos un bon gevoel. Nos tin ocho aña di existencia. Nos a papia cu diferente hende na RNO. Cu tur respet pa tur hende nos a papia cune, sigur sigur. Mi ke fal nan af of papia nan negativo di nan, pero e señor aki a demostra nos cu tin speransa pa peskeria. E ke duna y yuda den un direccion cu e ta mira cu ta sobresaliente. Anto eynan nos a para ketu, nos a papia diferente. Den un ora di tempo nos a logra cosnan cu nos tin años ta bringa p'e. Entre otro, loke cu bo mes ta participe, anto ora ei abo por bisa manera mi amigo Ibi ta bisa, si mi ta gaña, Yama mi. Abo por bisa, si ta bo dilanti bo mes por bisa cu ta berdad o no. Nos a entrega cierto peticionnan aña pasa den gobierno cu a pasa aña pasa, bo tabata den negociacion, pasobra no hay un momento cu conscientemente ma hinca, hinca usibo, hinca abo, si, conscientemente, so mi sa cu mi so Lo no tin pia pa para riba, anto e ta bira mi palabra kontra nan palabra. Korekto. No, bo tabata neutral den negosiashon. Sí, korekto. Tur e palabrashonnan ku nos a hasi e tempe ku abo na mesa, Sí. anto mi ta kòrda nos a sali for e negosiashon. Bo di ku bo ta un slecht gevoel. Ik heb een slecht gevoel. Bo ta kòrda mi bisa bo? Sí, awor bo a un goed gevoel. Oh, awor mi tin un goed gevoel. Awor e slecht gevoel ku mi ta tin ta bèrdat? Of no ta berdad? Sí, sí, ta berdad. Mi, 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 mi gevoel Sí. a gaña mi? No, engaña. Pero mi a bisa bo tambe tene pasenshi, so Sí, no sta. anto, sí. O te, el a pasa un aña? Mas ku un aña pasa anochi. Ah, bon, ok. Mas, mas ku un aña. Pues si den piskeria bo tin guarda mas ku e otro. Ah, sí. Pasobra bo tin, bo sa. Pero loke ku mi ke ilustra ta. Nancy ta, Nancy ta komprende un beor i bisi. Loke ku mi ke ilustra ta ku bo por papia, primintí, bisa, deseá, loke sea, pero sin hasi, sin logra, Tantu bal. Sí. Anto nos ta nos un minuut pa diesdos, no sinku pa diesdos, un minuut pa diesdos. Tempu ta bai, kosnan ta desaroyá, hende ta pasa kita e belèk ta riba nos pan bai kuné otro isla, otro pais. Nos mester stòp di lei ku ei pasa. Nos tin ku sera kabes huntu, nos tin ku sera kabes huntu pa nos bai wak kon nos ta bai atendé ku e sobranan. Esnan ku no òf ku no ke òf no por òf no ta Den nos kontienda i ku ta traha na nos benefisio i nos hendenan. E no ta un kos difísil. No, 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 e ta difísil di Ni papia, pero imposibel. e ta, e ta, e ta eksigí si kambio di mentalidat. Kambio di mentalidat, E ta einan nos eksigí. ta. Anto e señor aki ta tin orea pa nos situashon. El a bin ku te hasta solushon. Bin ku proposishon, solushon. Nos a sinta ku señor Cecilia tambe na mesa, Edsel Cecilia, tambe demostrá su su welwillendheid, su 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 boluntat. su boluntat I pa disponibilidat. disponibilidat pa yuda nos. E ta huntu ku Nancy nan ta bai formulá algu. Ta kos ku. N tabata pasa. Sí, anto mester a sosodé kaba. Sí. O dikon e señor aki por bin ku e proposishon ei? E mentalidad no. No, ta mentalidad. Si bo, E, wak, si bo, pide si, e pide si si bo no ta ta edu, mende, no, no no. di hulandes. No, no, di nos mes. E ta Si. mentalidad, e ta mal ehempel, mal astucia, Bo mal mentalidad intencion. ta Anto mal sorry ku mi ta Pero menciona. mal ehempel ta mal astucia. Kua ku ta? Of tur huntu? Mal ehempel tambe ta Dikon mi ta mentalidad. me, dikon mi ta bisa asina? E pasobra, p'esei mi a bisa awor, nos tin ku bringa ayuda pa otro. Anto si nos bringa kontra otro. No se bay busca yawe pa briga cu otro. No, no, no contra otro. Bay a sa e titulo? Sí, e señora ta interim afdelingshoofd beleid en projecten, anto programma manager NMPBP. No sa ki NMPB ta bisa. E ta para pa algo di naturalesa en general. Sector economische zaken ta? Natuur, milieu. Ok, Mi ta keda debe, mi ta keda, mi ta keda di debe. economische zaken dan. E ta Pasobra mi ta parti, tende e ta Edsel budget Cecilia. Sí, sí, e ta, korekto. Ok, ke men kosnan ku ta tin riba me drumi, el a, e ta saka nan felachi, ta bai kuminsá ehekutá. Nos, Aktivá. nos zorgcontract. Nos tin un zorgcontract ku nos a Ku boso tin o boso, boso no tin zorgcontract? Nos no tin, nos a pidié. Nos a dini na tempu, nos a zorg pa nos Cumpli cu de laatste detalles etc. Un di e leynan ta, señor Abraham a buta nos na atencion cu si prome di juli e no wordo. Tuni, el a wordo rechasa. El a wordo rechasa, bo gaat ervan uit cu bo ta hañ'é. Si, si. E mes. Su siguiente aña nos a dine esaki dje mes. E no ta sosode. No, ta no, no. No. Ta no e ke mes. Si e no, si e no reacciona ta no e gobierno. Pero verbal nos a tende cu si no no bo sta ñe pero druk cu ki bay na un henter un storia. No, No ta importante. Pakiko mi ta bisa tambe, pakiko mi ta bisa tambe ta gaat niet om hende. Bo ta tende cada bia di nobo cu regla, cu ley ta stroba nos di funciona. No ta berdad. Si bo si bo haci bo cos, bo a duna, wak, un bon lider ta scoge bon personanan riba e bon lugar. Pero ta duna e espacio p'e traha tambe. Si bo bisa mi, atendé cu Piscabon, cu tur su cosnan ke tin. Anto mei mei bo ta yama bisa te, laga e Piscabon para un rato, atendé ke esun i Boris. Esei bo bisa mi, Boris, laga esun di Boris cu Piscabon, atendé esun i nochi. Pasobra nochi caba yega serca mi. E ora e cos no ta funciona. Entonces no ta e hende tin mal boluntad, pero bo tin cu duna e espacio p'e haci e trabou. Papia, papia malo, papia bon, of mi sa kico, so ami no tin un voorkeur pa un politico. James Kroon, so mi mencion'é ora ate. James Kroon, mi ta kue telefon. Mi ta yam'é, mi sey, James, tene ki tin un problema na Sorobon ki tin kiko kiko. Warda un rato mi ta yamao bek. Un ora despues, e ta yama bek. E ta bin ku un solushon, e ta bin ku un proposishon, tene ki Delanoy, mi no por hasié di e manera aki, pero mi por hasié esaki aki. Prácticamente e tabata tin nos. Pero, pero atrobe, atrobe no ta pa falla, pero ta net e pidi no ta e manera di goberná así. Ya, ya. Pasobra diputado no mester ta riba flur di ehekushon. Pero ta mester riba flur di maneho. Ah, pero e ta hasié, anto tin otro diputado despues tambe hasié. E ta hasié pasobra e parti di ehekushon, e parti di, di, di regla òf atendé esei ta laga hopi deseá. Nos tin un ámtenar na, na RNO. Ma yegi menshoná e kos aki, Nancy ta manda un splikashon en detayes kiko nos mester. E ta bolbe puntra di E ta nobo. manda puntra. E menos detayes. Nancy hopi pasenshi, hopi pasenshi, serio, bendishon e ta pa piska bon. Nancy ta tuma su pasenshi e ta kontestá. Nancy despues diesinku mail ku Nancy kontestá. Bolbe puntra mesun ku otro. Ora i manda bisa e señora, señora, n ta bon. Bo tende ki bo a bisa, un bon lider Ta scoge un bon persona pone na e lugar ke merece. Mi a bisa tur cos ena? Ok. Si, tur cos. Mi a bisa bo tur cos no? Bo a bira awor bo ta bole. Mi keda keto. Ok. I rest my case. You rest your case, ok. Bon, dus el a papia di union. Kiko abo ta interpreta di su union? Di piscador, di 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 actornan den e sector? Of tur dos Di kombiná? tur dos, Nochi. E sektor primario kompleto a demostrá awor ki mi ta bolbe menshoná DC Alpha. Pero durante di e konferensha ei nos a mira kon e seis islanan su sektor primario a reuní den su totalidat, tur esunnan ku tabata presente, tantu kooperativa, piskadó, plantadó, kriadó di bestia, anto eksigí ku nan mester wòrdu tendé, ku nan ke ta involukrá. Pero si bo no uni ku e mandatarionan, ku e gobièrnunan, ku e otro partnernan, E e departamentonan, departamentonan, e otro partnersnan, anto nos no ta yega leu. No. Dus e union ei ta gewoon general. Tur hende mester traha huntu pa nos por logra metanan pa e sektor Pa e sektor primario. primario. Korekto, si. Anto esei ta duna bosan tòg e speransa ku Tin un desaroyo positivo. Semper nos tin speransa. Nos si den bida si bo no tin speransa. Tin un kos ku ta bisa do abo ta bo ta bo ta bisa bo ta bini di famia di naturalesa kunukero i piskadó. Si si si. Tin un kos ku ta bisa defuntu Helmi bisa e ke sintié bis'é hopi ora e mi ta kompará hende ku bestia pero e ta bisa ora e bestia ta na peliger e ora e ta uni. Ora e sinti ku su eksistensia ta bou di menasa. Menasa, foral menasa. Menasa. Ta un un dicho korekto saká for di di eksperensia di bestianan den kunuku, mi ta maginá, den naturalesa. Si, si, e ta bèrdat. Nan ta kore bai sinta huntu kaminda. Si, si. Nan ta nan ta siñalá otro, nan ta uni otro, nan ta defendé. Ok. No, si, bèrdat. Ok, full bèrdat, ok. Anto awor mi ke hasi e e e komparashon ei den nos bida diario. Sektor peskeria na Boneiru. Primario tambe, pero bos bin ta pidi bos tan papia na nan nomber so. Ma Yonchi si m'a tende bis'é y mi ta bin cu n'e otro programa. Ta na peligro na Boneiru? Tin peligro, tin menasa contra dje? Bo sa ki ta e cos, Nochi, un pregunta ei ta bal un miyon. E menasa t'ei. Solamente peskeria semper a traha riba su mes, riba su kurpa. Piskadónan semper a hasi i deshasí riba nan mes. Pero e menasa t'ei dikon? Pasobra desaroyonan mundial, desaroyonan nobo, inovashonnan, tur e kosnan ku ta bini anto rondó di bo, bo. tin ku sigui nan, bo tin ku bai ku nan. So si bo ta kai atras, nan ta pasa bo dilanti, bo ta keda atras. Anto bo ta keda ta drai rondó e kas ketu bai. No, nos ke drai dos ròntji mas grandi, nos bai tres ròntji mas grandi. Pasobra bo tin ku sigui desaroyá. No te invita ke yega, pasobra bo a bisa hopi bunita. Si, si mi no hasié, otro lo hasié. Otro ta hasié. Si mi no come pan ku beleg, nan ta pasa kite Nan ta pasa kite fe mi. Den piskeria ta pan ku beleg, ku, ku, ku dessert, tur kos ta pareu. Palanga. Ta, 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 ta un, un zeven gangen menu Zeven di nan. gangen, Masha kos. completo, completo. Enton ta wowo di Boneriano so ta riba dje, ta wowo di pafó tambe ta riba dje. Rond mundu. I bo a bisa desaroyonan moderno, técnicanan moderno di pisca. Si yega un hende, un, mi ta yama e loko, pero un hende ku kurashi bisa tene, ami por provee, mi ta duna un koi kens, un hende bisa tene ke ami ku mi sistema di piska por provee mil kilo di piska pa dia, e ta bari. E piskadó ku ta bin ku su dies kilo. Òf e ta bisa, òf e ta, òf, manera ku ta bisa tene, mi ke bo san tur bira mi parti, bo san ta piska pa mi. Hende taksinan sa a yega e purba ku taksinan. Esei ta ei. Oye, oye, bo ta lia. Noche, bon tarde, bo invitado, bon tarde, Santana. Bon tarde. Noche, un pregunta mi ta hacer bo. Abo ta un persona no que ta maneha e ley hopi bon. Abo ta un persona que a yega e ta un consehero hopi grandi en diferente gremio. Abo ta un persona que a traha como diputado. Awor mi pregunta ta, miembro del Consejo Insular puede bin con una iniciativa pa brindarle a tur persona que ta usa su trabajo como pequeria, anto que fundacion aki puede ta e soporte de nan en e sentido que miembro del Consejo Insular ta bin con un idea y bisa ban haci un cambio, o por ejemplo Colegio Ejecutivo ta avisa ban haci un cambio en e presupuesto, ban a pone un subsidio pa cada pecador que te registra en e fundacion y que esey ahí ta wordo controla p'e mismo fundacion, p'e mismo directiva aynan y ora aynan no por sali de lavativa que tin akinan que persona que ta traha pa darle bienestar a nos familianan, pa engrandece nos comunidad, tin que ta pidiendo limosna. Mi ta kere ke tin hopi subsidio ke ta bin di Holanda pa nos ayuda nos hente. Wak, e hente aki ke ta dentro de de e kos aki no tin ke ta pasando ku e tipo e kos aki kon hopi sen dentro de de gobierno. O kiko ta un motivacion chikí ke miembro den Conseho Insular ke ta representante de nos ke por bisa wak e hente aki no por sigui hente grande. Ke a sacrifica tur biaha pa nos como familia. E cos aki no por sigui. Ami ami ke mira con abo ke ta un persona, aunke tin biaha siempre mi ta bisa no tin diferencia en cierto tipo de cos, pero esai no ta significa ke no tin division y comprendimento ora ke no tin ke reconoce otro. Masha danki. Ah, si no ta tin diferencia di opinion bida ta sai. Pero Pero 100.000%. Consejo, e tin, no tin duda. Un consejo insular ta e autoridad maximo dentro di tarea y autoridad también, a mi ta yam'é sosten social, e gobierno por pone fondo pa tur loke bo santi aki, te ora cu e bira ley, etcetera, etcetera. Dus e tin tur autoridad pa hacié. Ta esei ta e autonomia ku nos tin. No autonomia riba papel, autonomia di ehekutá kos ku ta na bienestir di bo pueblo. Entonces e Konseho Insular, nos representante, inkluso piskadó, por. Por, si, shen por siento. Oyente bo ta na lei, bo ta na liña. Nochi y na bo invitadonan un bon tardi. Tardi. Tene mi ke haci dos pregunta. Dal bai. Esun di Slagbaai, anto ke esun di. Slagbaai of Playa Frans? No, Playa Frans, ok, sorry, dispensa. Mi ta laga nan yama awisa awor. Ok, danki ku bo ta yuda mi. Hopi bon, ta asina mester ta. Nos un mester yuda otro. Dal bai. Tende, na Playa Frans, korekto? Mi a tende Julius a papia, mi a tende Julius a bisa pa nan bai kue nan boto, nan mester bai ku tur nan bulchinan di piská, pan, tur e kone nan tin ku landa pa nan bai kue nan boto. Awor tende, mi ke hasi pregunta aki. Imaginá bo no ku bini un mal tempu, bo ta stroba e piskadó ku bo traha e slipway, e ta e ta bringa duru pa e por traha un un sistema pa e por karga su boto pone riba dje. Ora ku e yega ku su piskánan de ku eis ku tur kos, e ta peg'é subi, e ta bai te na kas. E ta keda kòrtik asina aki. Pakiko no ta trae? Mi ta bisa awor Anto e ku di mi ta. dos pregunta? E di dos pregunta, e grandinan no ku tin, mi ta kere mas di dies aña kaba, ku ya kaba. A kuminsá ku un proyekto masha bunita pa kuida e grandinan. Tin lugá ato ya kaba a kuminsá poko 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 ta kuida nan. Awor mi ke puntra no, dikon ke manda e grandinan i kas bèk? E de laatste mi ta kontestá bo mañan, pasobra si Oke, e ta den e pro. kontestá mi hòm. Sí, sí. Mi ke sa pasobra komportá. Net mañan, mi ta kontestá bo esei mañan. Esun di Playa Playa Grande si Playa Frans ora bo bira bira na mesa. Si, Playa Frans ta ta hopi pegá na nos kurason, nos a boga pa e ta riba lista di prioridat, anke ku aña pasá un diputado nan a bisa ku no, nan ta haña kita prioridat, nos si a bisa ku nos ta haña e prioridat, e piskadónan di di Rincon tin mesun derechi ku piskadónan di playa, e infrastruktura di Rincon tin mesun prioridat ku esun di playa. Bo papia cos y ami no no ta absente. En todo caso nos a manda carta manda tur cos bringa pa nan. E cos cu Ivy ta menciona cu bin a un tempo malo, Julius, el a menciona Julius, nos amigo Julius tabata un victima cu su boto kebra pa motibo cu e no por a saca su boto na tempo pasobra cu no tin un slipway na slide bou etcetera etcetera. Dus e mes ta un di e victimanan. Nos a bringa p'e, nos a wak con nos por atende cu gobierno manda Tantu karta pa pa wak kon por realisá i i remediá, kompens'é kos ei. Lastimamente esei ta den man gobièrnu. Atrobe nos awor aki nos tin un entrada ku e señora, nos pa i bisa, mi ta kere Julius lo ta skucha, ku e señora ku nos a papia kuné awor aki, via dje nos ta bai primi atrobe wak ku nos por haña ku Playa Frans ta bai haña e atenshon ku e mester. Si, no solamente Ta dos atenshon, desde kaminda pa yega. Playa Frans, no no lubida, so hopi hende ta lubida e pidi. E no ta pa e piskadónan so. No, no, E ta e ta un parti destinashon turístiko. Turístiko, kultural, etsetera, etsetera. Yen spiritu e bou, ta kosnan kultural di nos isla. Bo tin ku bo tin ku kuid'é. Korekto. Nos tin oyente? Oyente bo ta nia? Oyente bo ta nia? Alo, bon tardi. Dal bai. Um, no, si ta tin dos pregunta. Si. Ta tin dos pregunta pa pa Nancy, de la noy tambe, bon tardi na nan dos tambe. Ende, ku nos sa komo piskabon, kon nos ta ku Stinapa? Ok. Dikon mi ta hasi e pregunta? Paso piskamentu ankrá ta birando un dolor di kabes pa e piskadó. Tin dos kos, tin e piskánan ku ta wòrdu protehá, ku ta tribon ku e pishiporkonan, ta hasi e bida di un piskadó ku ta piska ankrá difísil. Mi ta kere Ernst sa di esei tambe. Anto e otro un pregunta ta ta, Nancy a bisa ku pa lugá pa warda botonan den kaso di di un pandemia un algu, si ku si tin algu den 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 bista kaba na unda por bai us'é. Pasobra e dos lugánan ku ta ta usa ta lugá privá ku ta plasa ku ku e otro e Harbor Village. Ta men di si tin un bista unda si por bai bira un lugá ku tur piskadó por Wara nan boto den un kaso di orkan of algo asi. Mi ta skucha. Piskamentu ankrá. Sí, e pida ei ta un ròl importante. Un splikashon mi ta kere ku ta na su lugá, so Julius a menshoná Stinapa. Stinapa no ta traha lei. Stinapa ta djis ta ta mester enforsá regla i leinan ku gobièrnu a bin kuné. Dus gobièrnu a stipulá ku tal piská ta wòrdu protehá. Gobièrnu a stipulá ku refnan mester wòrdu protehá. Anto Stinapa ta djis inforsa esei. Dus e ranger ei nos ya nos ta rabia ku nan zunda nan e pobernan ta nan trabou nan ta traha. Sí. Numa nos di Piskabon a yega na un akuerdo, anto nos hopi gradisido esei ku Stinapa ku si tin algu ke piskadónan hasi ku no por òf ku no tin mag òf loke sea, Bin serka nos, nos ta bai papia ku e piskadó, nos ta bai wak ta kon òf dikon, anto wak kiko por hasi pa remediá e situashon. Nos no ta bai bringa mas, menasá otro, hasi kos. No, e ta mahos, mahos. Niun hende ta no ta bai dilanti di esei. Loke ku ta importante si ta motibu tin ku mester protehá tribon. Esei ta internashonalmente. Motibu tin dikon ta sierto piskanan ta wòrdu protehá. Anto loke ku piskabon ta. Ta boga p'e ta ku nos ta yuda kuida nos medio ambiente, nos ta yuda kuida, protehá nos refnan, piskanan ku nos mester. Pasobra ei bo ta bin e parti di peskeria i turismo ta ta mishi ku otro, ku e turista ku tambe nos tin ku biba di dje, ora ke bin Boneiru ta p'e wak e naturalesa bou di awa ku nos tin bunita. Anto nos tin ku kuid'é. Dus esei ta algu ku nos tin bai man den man. Balansá, bo tene den balans. Man den man. Anto konseho ku mi por duna Julius i otro piskadónan ku ta piska Ankrá. ankrá, wak na unda bo ta piska ankrá, e situashon di ref ku tin einan, no tira anker riba e refnan pasobra bo ta destruí nan. Si bo kue un tribon, por fabor lag'é bai. Tin otro solucion p'esey tambe, pero en todo caso trata na. Biba ku e leynan mas tantu posibel. Contribui, si. Pa cu e e meta final cu nos tur tin riba isla aki. Contesta ultimo di bo ta e. Manera mi a bisa, enfatisa cu nos no tin esey ainda. Dus mester di dje. Pero bo tin riba en bista? No tin nada en bista, no tin niun palabrashon te awor aki. Por trae dat e mester bira un haf artifisial, si mi mira e. E tin ku bin, tin No tin natural mas. No tin nada natural na e momentunan aki no. Nos tin ku aktua, gobièrnu tin, den kaso di gobièrnu tin ku aktua bin ku solushon. Pasobra dia ku un kos bai robes, esei mi a bisa semper, dia ku un kos bai robes mi ta. Stel nan aansprakelijk. Mi ta stel nan aansprakelijk. Pasobra ta kosnan ku nos tin prueba den tur programa di radio, televishon ku nos a bai, nos a menshoná e importansia di kuida bo piskadónan, nan botonan, etsetera. No por laga nan pa nan kuenta pa nan boto wòrdu destruí anto despues nan ta pará desampará, nan no por nan no por biba, nan por kome, nan por kria nan famia. E no ta bon. Nos a yega na e final, nos a haci un mensahe pa nos cera. Sí, bo sa nochi, mi ta tuma palabra sorry Nancy. Dal bai, dal Un di bai. e puntonan cu cu hopi esencial cu mi ta kier a menciona awe, tempo a bai laga nos, No, nos ta bin bek, ta no, ta nos. e, mi a bisa bo siman pasa, ta e importancia di cooperativismo. Nos ke uni atrobe tur cooperativanan na Boneiru, tur. Cu ta existi. Cu ta existi y cu ke existi, pero no ta bon forma, no ta bon organisa. Piscabon ta bon. Te eigenlijk Piscabon cu Criabon awor aki. Te dos tan den, den primario. No tin mas. Correcto, si. Con Criabon. Yon se tende. Kon Kriabon ta funshoná nos no sa, pero nos a pidi den den pasado, awo ke atrobe nos ta bes, nos a bolbe pidi nan atrobe pa nos traha huntu, pasobra nos tin di haber ku otro, nos ta biba riba un isla no asina chikitu, anto nos ta hasi manera ku nos ta biba den Europa, abo ta na Francia, ami ta na China, no. Yonchi ta bin otro siman, prefe awor ke mi ta bisa tin un yamada fe djaki pa Kriabon Nos a manda un karta pa, nos a manda un karta pa LVV. Pa yama tur hende huntu pa e kos di Pero DC tuma Alfa. inisiativa no yama Cria Bon, kuminsá yama Cria Bon. Nos a yama, nos a hasi, nos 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 a manda karta pa nan pa Tambe. kosa. Nos a manda informashon, Willem Cicilia ta na altura, el a partisipá den DC Alfa. Ah, wèl, E ta ta kla. di dos persona despues di Nancy ku ta ku ta E atendé ta mi asuntunan. backup. Dus. Tremendo. Nan sa, perfecto. Sí, nan ta na altura. Ami ta Yonchi a tende, esai ta gusta pa nos papia asina ku Yonchi a tende. Shona, hopi danki. Nos ta bini bek, di con di curason mi ta keda enfatisa y crea oportunidad pa boso papia y duna informacion so mester lanta. E industria aki pa e autosuficiencia di nos pueblo. Nos ta agradecido ke tu bai nos e sigui traha cu tur hende, traha cu gobierno. Nos lastima cu Joselito no ta ey mas pasobra el a yuda nos hopi bon den e tres lunanan ey. Pero ken cu sea cu bini, por fabor duna nos espacio pa nos atende e cosnan aki, pa nos sigui aprecia loke cu nos tin, balora loke cu nos tin. Hopi danki, Jonan. Te mañan, cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.